Hello guys, nan dam ṭha hnga maw? October ni 14 zanlei thawngchim ah kan tong ṭhan hna. Khual ka tlawng i saupi The Chinland Information YouTube channel ah kan van lang kho lo. Tuzanlei hi ka van lang ṭhan kho. Can saupi minung tampi nih zia thawng na chim ti lo tiah ca ka kuami tete zong nan um. Keimah ka van i manh lo i kan ram dirhmun cu nan theih bantukin atu lio kan ram boruak kong he pehtlai in hmunkip kakip ah khual ka tlawng caah nan sinah ka van lang kho lomi a si timi kha hmasa bia chim ka van duh i nan ra dam cio lai tiah ka ruah ko. Tuzanglei thong kan ruah ding pawl hi pakhatnak ah Chinram chungah tulio sac ralhrang nih hmunkip ah pehzulh in bom a thlak kong kha kan ruah hmasa te hna lai. A pahnihnak ah atu lio ah online chung a linsa ngaimi thlanglei Tamu peng hrawng ah thil a cangmi CNA ralkap zu an rit i amah le amah an i kah, an i do timi thawngpang te kha kan theih. Online chungah cun an ṭialmi tete kha ai dang cio. Cheukhat nih phundang an ṭial, cheukhat nih phundang an ṭial cio. An ṭialmi tete ka zoh ah caan ah cun ka ni hna a chuak pah. A ruang cu a thei ngai pungsan in thawngpang kha an ṭial tikah an mit i an hmuhmi le a tak in a va hmuhmi lulak khi an lo. I a ṭialtu pawl kha va zoh tikah an sining van hlat tikah ral a zammi kan dothlennak ah aa tel ngam lomi, Chinram hmanh ah a um ngam lomi, Chinram hmanh a daw huaha lomi, ram hnihnak ram thumnak ah a ummi pawl nih CNA mitchiat duh ruangah an ṭialmi pawl le an thanmi pawl kha a si timi zong kha van chim chih ka duh i thil sining taktak kha The Chin Information YouTube channel in tuzang lei ah duhsa tein fianternak ka van tuah lai. I mah kong pawl ka van chim tikah kap hnih fuatnak pakhat hmanh a um lo. Thil sining kha sining tu in ka van langhter lai timi kha mipi sinah van chim chih zong ka duhmi a si. Ok si ahcun pakhatnak ah lut hna u sih law pakhatnak ah Chin mipi sinah van chim ka duhmi cu atu lio kan Chinram chungah a hlei Laitlang ah pehzul in sac ralhrang nih nithum chung bomb a thlak cang. Nizan ah Hakha peng Vangha khua ah bomb a thlak i a thlaknak hmun cu sianginn ah a si. I sianginn ah a thlak i sianginn bomb a thlaknak ah atu tiang thawngpang fiang tein kan theih khawhmi cu minung pahnih nunnak a liam. Minung pahnih nunnak a liammi hna kha ngakchia an si. Kum kum tling lo an si i khakha international dan ning cun Min Aung Hlaing tuahsermi hi a pal taktak. Kum tling an si zongah mah bantukin bomb duhpoh in thlak i civilian minung tha le nawn kha vawleicung phung nih a awn lomi le vawleicung dan he aa kalmi phun pakhat a si bantukin mah kong ah hin zeitindah risk an lak ve te lai timi cu The Chin Information nih ka chim kho lo. Cunglei rian ngeitu hna nih an sin i a si khawh chungin Geneva sinah maw siseh a dangdang sinah thannak an tuah ve te lai i record ve te an chia lai i a caan phak tikah an langhter ve te ko lai timi ka chim ka van duh. Nizan ah Hakha peng Vangva ah an ningkhatnak ah bom fak ngai in a thlak. I a pahnihnak ah tuzing zingka ah Chinram thlanglei Matupi khuachung ah bom a thlak ṭhan. Matupi khuachung bom a thlakmi kong he pehtlai in thi le hliam le inn le lo a rawkmi kong thawngpang fiang tutiang kan thei kho lo. Zeiruang dah kan thei kho lo ti ahcun thlanglei Matupi ram hi thlanglei Matupi ram kan ti tikah bom a thlaknak hmunpi hi Rakhine AA pawl le Chin Brotherhood pawl control area a thlakmi si i annih he uar an umnak pakhat cu an an hmunhma le an area chungah a cangmi thawngpang hi online chungah release le mipi sinah langhter hi an duhmi le an uarmi a si lo. Hihi ralkap kaldan phung le ralkap dan ngaingai cu a si. Khatalei ruah ahcun a hmaan ngai. Asinain kan Chinram dothlennak he pehtlai in atu lio sac ralhrang thil ṭhalo tuahmi hin cu a si kho chungin online chung release le online chungah langhter hin cu a pal lo ti ka ruah i annih hi thawngpang zei bantuk thawngpang a cangmi paoh a thup an thup a thup an thup khawh chung in an thup i mipi sin langhter an duh lo. AA nih nu an tlaihhrem ko Matupi Paletwa Mindat lei phun ah AA nih Chin nu an tlaihhrem kong an thahmi kong pawl zong zeihmanh. full details full result hmuh khawh a si lo atu tiang ah an thup dih caah atu tiang thawngpang theih awk a um lo. Matupi ah bomb a thlak i minung zeidah thi le hliamtuar an um, inn le lo zeizah dah rawk timi kha zeihmanh kan theih kho lo timi kha van chim ka duh. A pathumnak ah tunai te ah khan Tongzang Tongzang ah bomb a thlak. Tongzang cu ZRA le Chinland Cozah ralkap an umnak si. Tongzang pi khi ZRA nih cuhlan ah sac ralhrang he an rak umṭinak hmunpi si i Chinland Cozah ralkap nih Tongzang an fai hnu i an kah hnu i an lak. I Tongzang kah hnu i Chinland Cozah ralkap nih ukhruainak tete an kalpi i atu atu tiang Chinland Cozah nih an control. I Chinland Chinland Cozah control kan ti tikah ZRA zong an um ve tho ko. ZRA khi chak he thlang an um i Chinland Cozah ralkap chak ah an um thlang ah timi kha chim awk ṭha lo. ZRA thlang ah man um chak an um timi kha chim awk ṭha lo. Khakha cu online song langhter awk a ṭhami thil si lo caah tutan bom a thlaknak hi tukum chungah Tongzang ah sac ralhrang nih bom voi hnih a thlak cang. Voikhat ah a thlakmi cu sac ralhrang he ṭangṭi ZRA le Chinland Council kahdohnak a van um lai hrawnghrang ah a thlak. I ZRA nih Chinland cozah ralkap an umnak hmunpi Tongzang kah an tim tikah Min Aung Hlaing sinah report an pek hmasa i Min Aung Hlaing nih sac ralhrang nih vanlawng in bomb a van thlak piak hmasa hna. Bomb an thlak hna tlawmpal ah ZRA pawl nih Chinland cozah ralkap an umnak pawl an nam colh ve i an kah colh. Asinain an i timmi an ong min lo i ZRA tu hnu an tawl ṭhan. Cu ve bantuk mah lio ah khan a voikhat a thlak ahcun mipi lei thi an um lo i minung pakhat fak loin a hliam. CC ralkap an dihlak an him. Inn le lo belte cu a rawkmi tlawmpal a um. Cu ve bantukin tuchun zongah ZRA umnak hmunhma si loin Chinland cozah ralkap umnak hmunhma pi sac ralhrang nih mipi zawn ruatnak ngei loin bomb a thlak ṭhan. Hi tu tutan bomb a thlakmi kong he pehtlai in thi le hliam kong thawngpang detail ṭha tein theih khawh a si lo. An buai cuahmah lio a si caah kalay khi information ṭha information pakhat ah lak khawh a si rih lo i phone line zong an ong lo caah hohmanh internet line an on lo ahcun ni le cu chawn khawh a si lo. Zeiruangah ti ahcun a ruang bik cu India sim an hmang ve lo. Cu ve bantukin Kawlram sim zong duh paoh in a active lo caah khan kalay phone line a ṭhat lo caah chawn khawh an si lo i contact khawh an si lo caah full detail nan sinah ka chim kho rih lo. Tongzang ah tunai te ah sac ralhrang nih bomb an thlak ṭhanmi kong he pehtlai in thi le hliam kong zeihmanh theih a si rih lo i inn le lo a rawkmi kong he pehtlai in full detail zeihmanh kan hngalhmi a um rih lo caah bomb a thlak timi te lawng kan theih rih caah thong mah kong he tuchun Tongzang bomb thlakmi kong he pehtlai in thawngpang ṭha maw kan theih ti lai thawngpang chia timi cu atu ah ka chim kho lo. Zei thawngpang a si hmanh ah online chungah langhter awk a ṭhami le mipi sinah theihter awk a ṭhami cu The Chinland Information nih a rannak in theihter khawh le langhter khawh ka van i zuam ṭhan te lai. The Chinland Information YouTube, YouTube lawng si loin page The Chinland Information tiin khan ka page nan kawl lai nan hmuh ko lai ka page zong update ka van tuah te ko lai. Cu lawng si loin YouTube zongah tuchun ah detail ka theih khawh cu thazing lei zong langhter khawh ka van i zuam te lai. Tongzang bawm thlak kong he pehtlai in zeihmanh thawngpang kan theih khawhmi fiang te a um rih lo timi kha bawm thlak tongzang bawm thlak kong he pehtlai in Chin mipi sinah van chim ka duh chihmi a si. Cu ve bantukin bawm a thlak kong pawl cu ka van chim cang bantukin zeidah van chim chih ka duh ti ahcun atu lio Chinram Chinram lawng si loin Kawlram huap in Min Aung Hlaing nih sac ralhrang nih election kalpi an tim. Election kalpi an timi kong he pehtlai in Chin mipi si hna seh Kawlram mipi Min Aung Hlaing a dirkam lo tu le a support lo tu vialte tlangcung hriamtlai a dirkamtu le mipi mipi hriamtlai a dirkamtu le a support tu vialte nih ṭih hna sehlaw lau hna sehlaw election ah hin election ka tuahmi tlamtling seh timi kha Min Aung Hlaing nih ai timi si. Ka chim tawn bantukin atutan Min Aung Hlaing nih election tuah ai timi hi a biapi taktakmi si. A ca zongah a donghnak si kho i a hram a thawk zong a si kho. Zeiruang dah mah tiang cun a chim tiah nang ka ti men lai. Ka mah ka van chimnak a ruang bik cu atutan Min Aung Hlaing nih election hi tluang tein Chinram ah siseh Kawlram huap in a kalpi khawh ahcun cu hlan ah a dirkamtu Asia ram vialte nih Min Aung Hlaing kha thazaang an pek ṭhan lai. Na ram a ṭha ko, bawmh awk na tlak na si ko, nangmah he rian ṭuanṭi awk na a tlak ko, nangmah he rian ṭuanṭi awk a ṭha ko an ti lai i Zack fighter siseh, Wave 12 siseh hriamnam ṭhaṭha an bawm ṭhan lai i Min Aung Hlaing a ṭhawng lai. A ṭhawng chinchin lai caah cu hlan nak a ṭhawng deuh lai caah Min Aung Hlaing tei hi a har chinchin lai. I tutan election hi Min Aung Hlaing ca zong a biapi taktakmi a si i kanmah Chin ram huap in chim ning law Chinmi ca zongah siseh Chin hriamtlai ca zongah a biapi taktakmi si i atutan election hi Min Aung Hlaing hi khamh khawh kham khawh a herh taktak. Election tuah khawh lonak ding ah kham khawh a biapi taktak. Kan Chin ram hriamtlai chungah ZRA cu Min Aung Hlaing he an ṭang ti cang. Cu ve bantukin Chin hriamtlai chungah cheukhat sac ralhrang he ṭangṭi ding ah an lungtling i agreement sign an tuah an tuahnak an ngei cang timi tete zong thawngpang kan theih. Mah bantuk thawngpang kan theih tikah ngaih a chia taktak. Full detail cu mipi sinah kan langhter kho rih lo. Hi hin kong he pehtlai in kan dawi cuahmah lio a si i media kan si ah cun kalay cozah kan kan cozah pi zong nih a si khawh tawk i a dawi cuahmah lio a si i thil dik taktak full detail kan ngeimi pi sinah langhter khawh kan zuam te lai. Chinram chungah Chin hriamtlai ai timi Min Aung Hlaing nih rian ṭuanṭi mi vialte cu an luat lo hrimhrim. Min Aung Hlaing ralkap he anmah he nawn dih an si te ko lai tiah keimah le ka min ka hmuh ni a si. A ruang cu Chin mipi ca dothlennak kan kalpi an ti i Chin mipi nih Chin mipi anmah supporter Chinmi a simi nih hriamnam cawknak ca siseh, an ei ding tirawl ca siseh, ram thumnak in siseh, ram hnihnak siseh, cun Kawlram chung hna nih an si khawh tawk an dirkamh hna an support hna i eidin tirawl hriamnam vialte an cawkpiak dih hna. Asinain cheukhat cu atu ah sac ralhrang he kan ṭangṭi zong a puah lo tiah an chia cang. A hlei in CB chungtel cheukhat ZRA he zong an ṭangṭi cang tiah thawng kan theih. ZRA cu zei phu dah an si? Ka chim cang bantukin sac ralhrang he a ṭangṭimi an si. Atutan Tongzang bomb a thlakmi zong hi zeidang si lo. ZRA nih CC ralkap an nam khawhnak ding ah le CC ralkap a kah khawhnak ding ah le Tongzang a lak khawhnak ding ah sac ralhrang nih bomb a van thlak piakmi si. Khakha a fiang. Cu hlan a voikhat a thlak zong ah cu bantuk cu si. Atutan zong hi nan zum lo si le a rauh hlan ah CC ralkap le ZRA karlak ah Tongzang ah kahdohnak a um te lai. Thawngpang nan thei ti lai rauh hlan ah. The Chinland Information nih zeitin hna lih thawngpang kan thanh duh hna lo i lih thawngpang ka chim bal lo. A cang te dingmi le a si te dingmi kha ka theih cia cang caah ka theih ciami thil kha nan sinah ka thanhmi si. Kahdohnak a chuak lai. I zeidah chim ka van duh ti ahcun sac ralhrang he a ṭangṭimi ZRA he ZRA he a ṭangmi Chin hriamtlai phu cheukhat an um cang caah hin Chin hriamtlai hi sac he a pehtlaimi hriamtlai cheukhat he an ṭangṭi cang caah sac ralhrang he an i dannak um ve ti lo. Hi pawl zong hi a rauh hlan ah zei thil dah an cung ah tlung te lai timi cu ka thei lo. Chinram ca hriam kan tlaih, Chinram kan dawt, Chin mipi kan dawt an ti nain Chin mipi an dawtnak cu zei he dah rian an ṭuanṭi, zei in dah an langhter timi kha tu a lang thluahmah cang. Him bu in a dirkamtu le support tu tampi nan um rih te lai. Khakha cu a fiang ciami si. Vawlei kal dan a si ko. Vawlei kal dan a si nain kan Chinram zuar he ai khat i kan Chin mi zuar he ai khat i mah unau tha le nawn zong a pawi lo. Kanmah nih ṭhutden kan co khawhnak ding ahcun timi lungthin a kengmi an um. Khakha cu naman rak tuak ve te ko law khatiang lawng ka chim ko ning law. I zeidah chim ka van duh ti ahcun atu Laitlang ah nithum chung pehzul in Chinram chung he Laitlang he pehzul in sac ralhrang nih bomb an thlak cuahmah caah Chin mipi daithlang awk le khi kannih cu kan umnak a him ko, bomb a thla bal lo, a thla ve la lo timi thinlung keng lo tein ralring te le fimkhur tein um cio hna usih law Pathian cu pei um ko cu kan ti ko men lai. Asinain Pathian nih hi mah te i ralring khawhnak thlua a kan pek i maturity timi hi a kan pek. Mah te khua khan khawhnak, mah tein lairel khawhnak, mah tein khuaruah khawhnak le mah tein cawlcang khawhnak hi Pathian a kan pek. Pathian Pathian ti lawng kha za lo. Pathian nih cun amah kan i bochan bantukin kan si kho ti lomi le kan tuah kho lomi thil ah khin a kan dirkamh tawn i a kan bawmmi si. Cu ve bantuk in atu ram atu lio kan Chinram ah pehzul in sac ralhrang nih bom an thlak caah ka Chin mipi ka dawtmi hna fimkhur tein le ralring tein um cio ding in kan sawm cio hna. A hlei in Chinram chungah ummi le Kawlram chungah khuasami kan Chin mipi daithlang daithlang awk kan ṭha lo. Cu lawng si loin Chin hriamtlai ai timi hna zong uniform he hriamnam he atu lio ahcun mipi sinah i fon tuk le um tuk zong i ralring cio hna usih. Mipi zong nih hriamtlai phu zei bantuk hriamtlai phu an si zongah nan khua cio ah siseh hmun dang ka dang ah khi sakhan tete an ngeih ahcun a pawi lo. Asinain khuachung ah meithal he uniform he i chawk i i lang lang langsar tuk i um a ummi tete an um ahcun na uka ṭha an um ahcun uka ṭha si zong chim u law mah ti tiang cu um hna hlah seh. Atu lio kan Chinram boruak a chia. Min Aung Hlaing nih ralkap tam deuh an umnak hmun pawl ah bom a thlak caah kan ralkap hna zong an ralring awk a si timi zong kha mipi lei zong nih nan hawl i nan chim ve hna a hau. Hriamtlai an si ti phun i hriam meithal an ngei ko. Meithal an ngeih, uniform an hruk ruang i ṭih ding an si lo. Nan ca rian ṭuanmi an si. Mipi nan ralchiat ahcun ralkap kan mipi ralkap nih zeirel lo phun i um a hmangmi an um ve caah mipi nih a herhnak ahcun kutdong saw zong ngam ding nan si i mipi nih a herh lonak ahcun ti ngam ding zong nan si. A ruang cu ram le miphun ca rian kan ṭuan an ti i ralkap zong mipi ralkap bantukin an cawlcang lo i cawlcang dan le umtu ziaza an thiam lo ahcun chimhrin le cawnpiak zong kha daithlang hlah usih, ṭih hna hlah usih timi zong kha The Chinland Information YouTube channel nih ca chih kan duh hna i ralṭha tein rian ṭuanṭi hna usih law ralṭha tein bawm a herhnak ah i bawm hna usih, ralṭha tein cawlcang a herhnak cawlcang ṭi hna usih timi kha sau nawn chim ka van duh i daithlang in um hlah u, fimkhur tein ṭhu dir ung timi kha chim ka van duh. Mah tiang ka mah ka chim ruangah khan nan lungre thei seh ka ti nak si lo, nan lungre re thei hrimhrim hlah seh, fimkhur tu te tu rum ung timi kha ca kan duhmi hna tu a si. Okay, pakhatnak cu kha vial siseh law pahnihnak chung ka lut hna lai. A pahnihnak cu zeidah kan ruah hna lai ti ahcun tunai ka chim cang bantukin Tamu peng Panta Panta khua ah thil a cangmi a um. Zei thil a cang ti ahcun thih lohnak ralkap chungah a um. I mah a thimi kha MCR Mizo Chin Rifle an si. Mizo Chin Rifle ralkap pakhat nunnak a liam. Mah Mizo Chin Rifle ralkap pakhat nunnak liammi kong he pehtlai in CNA min chiatnak ding caah CNA an puh. Tahchunhnak ah Chinland Council ralkap chungin CDF pakhat a thi i ralkap sac ralhrang kut in si loin thil pakhat khat ruangah an nunnak a liam sual ahcun Chinland cozah ralkap CNA a min a chiat khawhnak ding caah CNA kha an pu peng. CNA nih an thah lomi zong CNA nih an thah. CNA nih an tuah lomi thil ṭhalo zong kha CNA nih an tuah timi tete kha punak tete le CNA a min a zor khawhnak ding caah le CNA mipi nih nan dirkam lonak ding caah le CNA mipi nih nan support lonak ding caah khan CNA minchiatnak kha online chungah li le hrawhrawl lawng te an ṭial. Mah a ṭialtu pawl kha khoika ummi pawl dah an si ti ahcun Chinram chung ummi an si lo. Ralzam, Mizo holh cu raltlan an si, refugee an si. Chinram ah um ngam ṭung lo i ral zong do ngam ṭung lo i mah tein media ka si ti ve ṭung i ramtang ah um ngam lo, Chinram hmanh ah um ngam lo. An chimmi le an phuanmi le an ṭialmi anmah nih zeihmanh la ṭuai in a tak in an mit in by their own eyes in an hmumi pakhat hmanh um lo. Li, li le hrawhrawl in an pu le pawl nih an fialmi hna le hruaitu pakhat kha nih an fialmi pawl kha ralṭha tein an ṭial. A ṭialtu pawl le a phuangtu pawl kha an muihmai na lang ngam maw? Lang ngam hlah. Kan mui a lang lo i a kan thei lai lo an ti caah ralṭha tein an ṭial ngammi si. Kha pawl an ṭialmi kha li le hrawhrawl lawng te a si timi kha The Chin Information YouTube channel nih tuzaan le chimchih ka duh. Okay, ka bia van lut ṭhan ning law. Hika zawn Tamu peng Panta khua a cangmi thil he pehtlai in MCR Mizo Chin Rifle a thi ralkap pa a thimi pa kha zei bantuk dah a si ti ahcun anih kha Chinland cozah ralkap pakhat a si ve. Chinland cozah sinah aa telmi CDF pakhat a si ve i Chinland cozah sinah aa tel ti tikah Chinland cozah ralkap he ral a do ṭimi sac ralhrang ral do sac ralhrang a do ṭimi le hmunkhat te rian ṭuan ṭimi an si. Zeiruang dah Mizo Chin Rifle nan ti khawh ti ahcun annih Mizo an ti ko nain Chinram ah ummi Kale, Tamu hei ti pawl ah Khampati pawl ummi an si. Asinain Mizo kan si an ti ko nain Chin Chin Mizo tiin khan min an i phuah. I ka chim cang mu teh MCR timi cu Mizo Chin Rifle an si i ram le miphun caah nunnak thap in ral a tukmi le a domi an si i annih kha ka thil a cannak hmun ah cun an nunnak a liam. I an nunnak liammi kong he pehtlai in CNA an i tel lo. CNA an i tel lo i CNA nih an thahmi le an kahmi zong si lo. Cun dan ning cu CNA cu National Army an si i official ralkap an si. Zurit lulak i bu in an pu le thei lo dah ti lo cun zurit bu lulak meithal he zu din an nga lo i uniform he zu an din hmanh ah an ṭazai an phoih dih. Khi ka zawn an na benmi pawl khi mah he zu din a nga lo. A dang ralkap he an lo lo. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun ka zawn thil a cangmi kong he pehtlai in CNA pawl zu an ri i zu an rit hnu ah buainak a chuak i CNA, CNA pawl nih Chin Rifle Mizo Chin Rifle pa an kah thah tiin online chungah Vapul aw timi pawl thawngzam hei ti pawl amah Shan Ocean Dev lei media pawl nih online chung li le hrawhhrawl le an ṭial. Kha, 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 kha zawn te kha zeidah chim ka van duh ti ahcun Chin National Army CNA hrimhrim an tel lo i CNA hrimhrim nih an kah thahmi le an nawnmi si lo timi kha mipi sinah fianter ka van duhmi si. CNA min chiat duh ruangah le CNA an min a zor khawhnak ding caah le CNA mipi nih an dirkam ti lonak ding caah le an support ti lonak ding caah online chung i anmah CNO CNDF supporter media pawl nih Falam ca in an ṭial timi kha chim ka van duh. Hakha ca i a ṭialmi an um lo i Kawl ca i a ṭialmi an um lo. A ṭialtu cu amah Falam media le Falam ca le ZRA media Tidim ca in an ṭial. Ca ca phun hi lawng an ṭial. Hakha ca ai ṭial a tel lo. Kawl ca ai tel lo. Mirang ca ai tel lo. Mizo ca ai ṭial a tel lo. A ṭial hmasa a ṭial hmasa tu cu Falam media an si. Falam media nih an ṭial ciami kha ZRA media kha an fial chom hna i ZRA media nih amah atu amah holh in an ṭial ṭhan vemi kha si. Khakha Chin mipi nih na fian a hau. Cheukhat nih thil dik zeidah a si timi hngal loin zumthlo in kan zumh. A dikmi zeidah a si, a dik lomi zeidah a si timi kan thleidan kho ti lo. Zei paoh thawngpang online chung a langmi paoh kha zumthlo in kan zumh. The Chinland Information voi tampi kan chim hna. Ka fel hlei, ka din hlei ka ti lo. Ka chimmi hi ra hngak ko kan ti peng hna bantukin kei cu thil ṭha tein ka hlat hnu ah, ṭha tein ka hngalh hnu ah mipi sinah ka lang tawn i ka phuanmi le ka chimmi si caah tutan zong li ka chim lo. Ṭha tein thawngpang ka hlat hnu ah thil sining ka van chim le ka phuanmi si. CNA ka thami a si lo. Cun media tampi ah a lang ko nain Falam media le ZRA media lawng nih anmah ca in an ṭial i li an phuachonmi a si timi kha tuzang le The Chin Information YouTube channel in fianter ka van duhmi a si. Atu tiang nan theih bantukin The Chin Information nih online chung in live ka thla in thong ka chimmi siseh, YouTube in ka phuan ka chimmi siseh, mipi sinah li thawngpang pek kan duh hna lo. Zei ruangah dah li thawngpang ka chim duh lo? Li thawngpang hin ṭial duh le ka thiam tuk ve. Anmah pawl nak ka thiam deuh. Zei ruangah dah ka ṭial duh lo? Pakhatnak ah keimah le keimah kaa hleng si. Li thawngpang ka ṭial i ka chim ahcun The Chinland Information keimah le keimah kai duh lo, keimah le keimah zei ka rel lo, keimah le keimah kaa hleng kha si. Pakhatnak. Pahnihnak ah Chinmi li thawngpang ka chim i ka ṭial i ka phuan ahcun ka Chin mipi zei kan rel hna lo i ka Chin mipi kan hlen hna kha si. Keimah kaa hlen lawng si lo i ka Chin mipi kan hlen hna si. Cu mah ruangah cu cu ruang cu ruangah cun lihchim le li thawngpang phuan le chim kha ka duh lomi si timi kha van chim chih ka duhmi a si. Ka fel lai ka din lai ka tinak si lo. Thil dik cu pasal ṭha pasal kan si tiah cun pa kan si tiah cun dik tein chim ding phuan ding. Kan chimmi le kan dik kan chim le kan phuanmi ah khan ralṭha tein dir dirpi ding. Kan hnu a hnu ah kan hnu zu dawi dawi ding um ti lo ding le chui ding um ti lo ding in pa nih cun bia chim ding a si. Atu tiangah media tampi a hlei in Falam media pawl debate ka tuah tuah hna usih. Thawngpang nan chimmi a ding dik lo, hong dah dik deuh. Online chung Zoom i bia i ruah hna usih timi tampi challenge ka tuah hna, sawmnak ka tuah hna, hong ka let lo. Zei ruang dah ka let ngam lo. Li thawngpang ka phuan lo caah a si. Ka rong ah ummi ka si. Chinram ah ummi pa ka si. Ka ram ka zam tak lo. Ka ram ka dawt. Ka ram ka hmangaih. I love my Chinland and people and Chin people ka ti duhnak a si. Cucaah hmailei ah thawngpang tete online chungah a lengmi zong mipi nih thawngpang dik sin si lo rak hngak u law keimah nih a si khawh chung in kaa zuam lai i thawngpang dik le dik lo ka hlat lai i thawngpang fiang ka theih hnuah ka ra langhter tawn lai timi kha chimchih ka van duhmi a si. Okay, tuzaan le kan ruahmi cu mah vial kha seh law ka chimmi chungah kha hohmanh dodalnak um lo, phuahchommi um lo. Keimah nih ka si khawh tawk in research ka tuah i ka hmu ka hmu i thawngpang dik a si cang ti ka theih hnu ah ka van langhter le ka phuanmi si tim zong kha chimchih ka duh. Atu tiang kan YouTube channel thazaang ka petu na dihlak cuang ka lawm. Kan YouTube channel subscribe nan tuah lo ahcun subscribe tuah cu ding zong in kan sawm na. God bless you all up here. Have fun guys.